Hrơi gơ̆ rai dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur krao, rai mă kâo glaĭ, hlak anŭn ngăt kâo mơak. Kâo či kơtưn, kâo tui kâo hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo mơhai, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăt kâo tŏn tơ̆ng, anai Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngăt kâo tŏn tơ̆ng, anai Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ƀing ta tơdơ̆ng ta hrŏm hơbĭt pơklă kơ tơlơi ƀing ta đaŏ Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam, ta đŏk akŏ ñu tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Đŏk hrŏm hơbĭt kâo. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang krŏng djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi pơjơnum mơguah anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih jing adai lŏn tơnah, Pô hrih ană mơnuih mơnam gơmơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih lu biă mă. Yua kơ tơlơi khăp Ih prŏng ƀu thâo pơkă ôh. Ñu ataih hloh adai ataih, glông hloh rơngit glông, dlăm hloh ia sĭ dlăm. Čơdơ̆ng mơ̆ng Ih hrih jing ană mơnuih gơmơi truh pơ ră anai, nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo abih, tơlơi khăp Ih ƀu thâo rơngiă, tơlơi khăp Ih ƀu thâo tơba. Tơlơi khăp nanao. Tơlơi khăp Ih hmâo pơđah brơi kơ bruă tơlơi khăp anŭn. Hlak ană mơnuih dŏ amăng tơlơi soh, hlak ană mơnuih nao amăng tơlơi djai. Ih pơkiaŏ trŭn Ană Ih kơnơ̆ng sa čô, Pô Ih khăp eng biă mă. Brơi Ñu rai pơ tơnah anai, jing sa čô mơnuih, luă gŭ Ñu pô gưt asăp Ama, tơl djai pơ kyâo bơrơkal. Jing mơnơ̆ng ngă yang song mă, kiăng pơklaih abih bang mơnuih mơnam. Kơ hlơi pô đaŏ kơ Yêsu anŭn, hmâo tơlơi hơdip nanao, hmâo tơlơi pơklaih, hmâo tơlơi rơngai mơ̆ng yang sat, rơngai mơ̆ng hlŭn kơ tơlơi soh. Ih pơjing abih bang hlơi pô đaŏ kơ Ih, jing ană plơi pla Ih. Ih jing Ơi Adai gơmơi, gơmơi jing lŏm kơ Ih. Anai jing tơlơi pŭn yŭn hiam hloh biă mă. Wơ̆t dah drơi jăn gơmơi dŏ amăng tơnap tap, wơ̆t dah drơi jăn gơmơi dŏ amăng tơlơi ruă nuă, wơ̆t dah drơi jăn gơmơi dŏ amăng tơlơi gleh glan. Samơ̆ gơmơi jing ană plơi pla Ih, gơmơi mơyŭn hiam biă mă. Ơ Khua Yang Ơi Adai, ƀơi hrơi mơguah anai gơmơi rơkâo Ih pap brơi đa tơlơi soh, tơlơi abih bang ƀing ană bă Ih. Kâo pô yơh jing mơnuih soh hloh ƀing soh, sat hloh ƀing sat, tŭ hloh ƀing tŭ. Năng drah Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal lơ̆m lui hĭ. Drah Yêsu rao rơgoh hĭ, yua gơmơi đaŏ kơ Ih. Yap gơmơi tơpă hiam mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ gưt ngă tui. Dôm tơlơi Ih pơtă pơtăn, ƀu kơkuh rup yang, ƀu prăk atâo, ƀu nao pơjâo, ƀu iâu anăn dơ̆ng tah. Gơmơi pơyơr pran jua tơlơi mĭn bơngăt gơmơi kơkuh pơpŭ kơ arăng hơjăn Ih đôč. Rơkâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam, bŏ blai amăng pran jua abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo jao pran jua tơlơi mĭn bơngăt gơñu Ih ngă khua. Rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih. Mơguah anai rĭm čô ƀing đaŏ pơjơnum kơkuh pơpŭ rĭm anih phara phara. Đa ñu jơnum amăng online trực tuyến, amăng pơđông hiăp, pơđông rup, gŏp lir, anih ataih, anih jĕ. Bŏ blai pran kơtang tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô gơmơi kiăng gơmơi jơnum hmâo tơlơi pơđao, hmâo tơlơi mơyang yua kơ Ih dŏ hrŏm. Ih laĭ laih pơpă hmâo dua čô ƀiă hloh anih ataih, anih ƀu hmâo sang jơnum ôh. Gơñu gŏp kơi bơnai, yua kơ anih anŭn ƀu hmâo sang jơnum ôh, Ih dŏ hrŏm bĕ. Ih hmư̆ ñu rơkâo kwưh, lơ̆m pă anih hmâo dua ƀôdah klâo čô gŏp bĭt hăng anăn Ih, anih anŭn pơ sang gang, anih anŭn dŏ sang mơnă, anih anŭn dŏ anih tơnap, anih anŭn ƀu hmâo sang jơnum jum dar ôh. Anih anŭn ƀu hmâo ding kơna kơkuh pơpŭ ôh, tŏ blang ôh, samơ̆ ƀing gơñu anŭn dêh tơnap. Ƀu nao jơnum, ƀu hmâo sang jơnum ôh. Rơkâo Ih dŏ hrŏm gum djru, wai lăng hăng gang pơklaih brơi biă mă ñu ƀing ruă nuă. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt pơpă anih hmâo tơlơi jơnum prŏng. Anih prŏng, anih anet, anih lu, anih ƀiă. Hmâo tơlơi pơgop lir hăng tơkrah ƀing đaŏ. Rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih, kiăng rĭm čô gơmơi hmâo Ih dŏ hrŏm tơkrah, git gai wai lăng rĭm pran jua tơlơi mĭn gơmơi. Biă mă ñu pô wai lăng rĭm anih jơnum. Pơ anih plơi Breng anai, Ih dŏ hơbĭt ñu, git gai ñu, kiăng ñu rŏk tui hơdră Ih hmâo črâo brơi laih. Mă hơdră anŭn hmâo khul pul tơdŏh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơyơr, hmâo tơlơi pơtô pơtă tăn. Rơkâo Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam rĭm hơdră anŭn. Brơi anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, anăn Ih hmâo ư ang amăng rĭm tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Gơmơi jao pơyơr pran jua tơlơi mĭn bơngăt gơmơi kơ Ih wai lăng, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang rai ta, ta ƀĕ. Tơdah Yang Krist trŭn rai hrơi anai ƀing ta, hiư̆m pă ta, ta jing weh. Tơdah Ñu trŭn rai hrơi mơgi ƀing ta hiư̆m pă. Tui anŭn yơh tơlơi adoh anai, nanao kâo khăp biă mă. Tơdah Krist trŭn hrơi anai, ƀing hlơi dưi bưp ƀô̆ mơta Khua Yang. Ƀing mơnuih tong ten, ƀing mơnuih dŏ jĕ jăm. Tui anŭn yơh mrô 72. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt hăng kâo. Mrô 72. Ta adoh abih jơlan ta huai pơdơi brŏ ôh. Giŏng kơ tơlơi adoh anai, kâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, prăp pre tơlơi adoh ƀing ta. či trŭn rai pơ lŏn sa wơ̆t dơ̆ng. Yom dai ñu rai hrơi anai. Hăng tơlơi tui tơlơi khăp ñu či wai lăng. Yom dai ñu rai hrơi anai. adoh anai kiăng kơ ƀing ta lăng glaĭ. Tơdah Yêsu trŭn hrơi anai hiư̆m ƀing ta či ngă. Ñu laĭ ƀiă tă hrơi dơ̆ng ƀing ta či bưp ñu. Anai yơh kiăng kơ ƀing ta prăp pre kơ pran jua ƀing ta ñu hiam agaih. Tŭ drông Khua Yang ƀing ta či trŭn rai tal dua. Tui yơh, ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul sang Ơi Adai plei Breng anŭn hlăk ai hlăk krah. Pioh đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tơlơi pap hăng tơlơi pơklaih Ơi Adai pha brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Kiăng kơ ƀing hlăk ai, kơ ƀing čơđai anet, ăt pơpre mơ̆n, ƀing nai ñu ta prăp pre brơi kơ ñu mơ̆n. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing glaĭ adoh. Hlăk ai, anai ta ăt snei mơ̆n hăng ană čô ƀing ta, ƀing Jrai anet. Pioh đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo ƀing nai ñu ta ba đĭ pơ anăp anai. Kiăng kơ ƀing nai ñu, ƀing Jrai adoh ta đŏk pơplih nao rai mrô 88. Ta pap pre ha, yua kơ mơ̆ng hlâo ta ka hmâo đŏk. Hră ta phrâo hmâo anai. Yua kơ ñu djơ̆ tui hăng tơlơi ƀing ta či phrăm guah anai. Yua kơ mĕ čư̆ ta ñu ƀu hmâo ôh hră anai. Anŭn ta gir pŏk tơlơi mơ̆ng ta đŏk pơplih nao rai. Mrô 88. Akŏ ñu dŏ mơdưh bĕ. Anăp anai dih ta ăt pơprê mơ̆n ƀing ta khŏm blơi hră ƀiă tơlơi adoh. Mơ̆ng ƀing ta hmâo lơ̆m mă triệu anai, kơlăng ƀing ta rai jơnum ƀing ta ƀu băk ja kơdŭng ta hră adoh ta. Kâo khĭn laĭ tơlơi anai kâo ƀuh ƀing đaŏ ta anai tăng lơt pô. Rai jơnum ƀu ñă pă, kơdŭng ƀu ñă hră, tơlơi pơhiăp ƀu ñă hră adoh yua kơ arăng ngă pơtal anai. Ak ăl. Samơ̆ đối với kâo anai, arăng triệu tŭ mơ̆n, kâo khŏm băk ba, djă ba. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan. Dŏ krŏng hăng iâu laĭ bĕ, kiăng kơ ƀing gih ƀu lê̆ amăng tơlơi plư. Pran jua kiăng biă mă samơ̆ drơi jăn tơdu. Brơi ƀing ta dŏ dơ̆ng hơdip găl djơ̆ kar hăng mơnuih dŏ amăng tơhrơi bĕ. Anăm jao gih pô kơ tơlơi gao hơnơ̆ng hăng tơlơi măt tơpai, tơlơi rih răm hăng tơlơi pơyum dê, tơlơi pơdjơ̆ hăng tơlơi hil nač. Ơ adơi ayŏng, kơ mông hrơi ƀôdah ƀing khul tơlơi anŭn či truh, ƀu yom ôh kiăng kơ kâo čih kơ ƀing gih. Tơdah arăng laĭ, rơnŭk rơnua mơak yơh, ƀu hmâo huĭ tah, tañ mơtam tơlơi răm rai hŭp či truh kơ gơñu laih anŭn gơñu ƀu thâo klaih tah. Hrup hăng tơlơi ruă nuă truh kơ sa čô đah kơmơi pi kian giăm hrơi tơkeng yơh. Abih bang ƀing gih jing mơnuih, ƀing mơnuih dŏ amăng tơlơi bơngač. Jing kơ ƀing mơnuih lŏm kơ tơhrơi, ƀu djơ̆ mơnuih dŏ, ƀu djơ̆ mơnuih kơ mlam ƀôdah kơ tơlơi kơnăm mơmŏt ôh. Samơ̆ bơ ih, ơ Timôthê, ih jing mơnuih kơ Ơi Adai. Brơi kơ ih hơngah lui abih bang khul tơlơi anŭn bĕ, laih anŭn gir ngă tui khul tơlơi klă tơpă, hiam, thâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, kơnang kơ Yang Yêsu, thâo khăp kơ arăng, gir kơtir laih anŭn rơmač, ngă pơmơak hăng arăng. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ sang Ơi Adai ƀing ta hmâo đŏk tal blung kơ hră tơlơi ñu phrâo anai. Tơdang ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul ƀing čơđai prŏng, pioh đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing anai ñu ta ba đĭ anăp anai. Kiăng kơ ƀing čơđai prŏng adoh, ƀing tơlơi iâu laĭ pơala, rơkâo kơ ayŏng ñu Mai Nhuyên prăp pre iâu laĭ, hơget kâo hmâo đŏk kơ ƀing ta prăp pre mơ̆n. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing čơđai prŏng, hmâo pioh đĭ anih plei hiam Ơi Adai. Ƀu hmâo tơlơi hia ôh, ƀu hmâo tơlơi soh, ƀu hmâo tơlơi hơget ră nao kơ tơlơi ñu ƀu hiam ôh amăng plei hiam Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai. Mơguah anai ta nao tơlơi iâu laĭ pơala kơ ñu mă Yuan pơpre. Blung hlâo ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Sang Ơi Adai plei Breng ta anai, ñu hmâo 11 boh plei. Ta iâu laĭ brơi kơ ƀing tha sang yang, blung hlâo ñu. Ƀing ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, laih tŏ tui kơ yang mă bruă dua čô. Laih tŏ tui kơ 12 čô ƀing tha sang yang. 12 boh plei, 11 boh plei ñu hmâo laih ƀing đaŏ ta, ƀing tha sang yang, ƀing krơ̆ng klăm bruă. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing nai čơđai hlŏng truh ƀing ngă bruă, ƀing tha rơma. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt. Tơlơi mă bruă Ơi Adai thŭn phrâo anai, Yuan laĭ để mà làm kết quả cho Chúa, ngă brơi kơ bruă tơlơi tŭ yua kơ Khua Yang. Kâo mơ̆ng khua pơtô ñu pơtô, ñu laĭ bước năm 2024 anai. Ñu laĭ brơi ƀing ta mă bruă. Ñu laĭ tơlơi tŭ yua brơi Khua Yang. Tui anŭn yơh, ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta krơ̆ng bruă. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀing tha sang yang, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀing mă bruă Ơi Adai, ƀing hmâo bruă ôh, kiăng tŭ yua Khua Yang. Ƀơi ƀing đaŏ ƀing djru ta, ăt Ơi Adai kiăng ƀing ta kơt kĕ mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n ta iâu laĭ brơi kơ hmâo čih đĭ amăng anai, ayŏng adơi ƀing ta hmâo tơlơi djŭ djuăm duăm ruă. Mrô sa, wai ñu ñuñ. Anai ta ƀu kăn hmư̆ ôh hiăp tơlơi anŭn pơdah, yă lĕ, yă lĕ. Čum arăng anim arăng iâu amĭ Ul lah. Anai yua kơ ayŏng Hŏng, ayŏng Ul dŏ čar arăng lah. Anai ta iâu yă Ŭk pô ta anai. Yă Ŭk wai ñu ñuñ, ñu ruă đih sang gang. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Dua, wai ñu In, ruă mơ̆n, dơ̆ng mơ̆ng ñu brơi ta, ñu ră anai ruă nanao ƀu thâo suaih ôh. Ăt lĕ ƀu dưi mơ̆n hơjăn, drơi jăn ñu. Tơlơi ƀu suaih pral djơ̆ hloh hơđăp dơ̆ng tah. Ta iâu laĭ brơi ñu mơ̆n, wai In plei Breng dua. Ñu anai. Dơ̆ng ta hơdơr laĭ mơ̆n ayŏng adơi ƀing ta ruă lu, đa dŏ sang gang, đa ƀu čih ôh. Ta hơdơr laĭ brơi ơi Luen, iâu laĭ brơi kơ mơ̆t ñu lĭ, laih iâu laĭ brơi mơ̆n lu ayŏng adơi amai ƀing ta. Đa dŏ sang gang, đa dŏ sang anŏ ñu pô ƀu kruh tơl ôh, amăng tơlơi pơjơnum guah anai. Ƀing ta ƀu tơƀuh ôh kơ ñu. Sa Ơi Adai thâo laih. Mông anai mơ̆n ta iâu laĭ brơi kơ hrơi ngày 20, guah ngày 29, ding kơna Ơi Adai hăng ƀing tha sang yang, nao tơlơi pơgop lir, tơlơi hăng ding kơna Ơi Adai Ama Kli An, nao pơ sang Ơi Adai Dak Lak dih, nao iâu tấn phong khua pơtô Yuan laĭ mục sư Thất Thụ. Ñu ta iâu laĭ brơi mơ̆n nao guah ngày 29. Ñu ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ bruă anŭn kiăng Ơi Adai tông čung tăt. Abih bang bruă kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai mơ̆n yua kơ tơlơi čih đĭ kơnơ̆ng dua sŏp hră anai đôč. Ƀing ta iâu laĭ brơi. Nao rơkâo kơ mơ̆t mơ̆ Yuan đĭ anăp anai iâu laĭ. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt iâu laĭ hơgŏm amăng pran jua ƀing ta. Ƀing ta sem hơbĭt kâo pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Haleluya, haleluya, kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih Ơi Adai Khua Yang ƀing gơmơi, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih. Ƀing gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ih prŏng prin, Ih hmâo khăp ƀing gơmơi, hmâo čông tăt ƀing gơmơi, hmâo kring ba ƀing gơmơi, hmâo yap ƀing gơmơi jing ană bă kơ Ih, jing ană plơi pla kơ Ih pô. Tui anŭn yơh, amăng hrơi anai jing hrơi tơjuh, jing hrơi kơkuh pơpŭ hiam klă kơ Ih, abih bang ană bă kơ Ih khăp, rai truh pơ anih sang yang Ih, kiăng rai kơkuh pơpŭ kơ Ih, duah bơni laih anŭn hmư̆ kơ boh pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang hơi, amăng mông anai, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp kơ abih bang ƀing ană bă kơ Ih, kiăng dưi hiăp bĭt nao kơ Ih, pơala brơi kơ phung tơ̆ng krah kơ phung sang Adai Ih, ơ Ama. Blung hlâo rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô, pap brơi kâo pô, pap brơi phung sang Adai Ih. tơlơi pơmĭn, tơlơi hiăp ôh, tơlơi bruă mă ƀu hiam klă ƀơi anăp Ih. Čơmăng Ih dưi sut đơi abih bang ơ Ama. Amăng mông anai rơkâo Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi pô, bơni kơ amăng gah, ƀing gah miền Nam anai. Amăng anŭn sang Ơi Adai klôm, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing akŏ ñu. Laih anŭn abih bang ƀing djru bruă hrŏm hơbĭt amăng anŭn. Ih djru mơ̆n amăng anŭn amăng Gia Lai ƀing gơmơi hmâo sa čô dŏ ƀơi anih sang Ơi Adai klôm anŭn jing kơ Ama Himi, Ih pô pha tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo, kiăng abih bang hmâo tơlơi hmư̆ laih anŭn kiăng dưi pơtrŭn rai pơ anih sang Ơi Adai pơ tỉnh Gia Lai ƀing gơmơi. Kơnang Ih pha ƀing tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo tơlơi rơnŭk rơnua kar kaĭ mơ̆n. Ih djru mơ̆n pul pơala amăng kwar Gia Lai ƀing gơmơi. Laih anŭn pul iâu laĭ, laih anŭn truh pơ anih sang Ơi Adai Ih pơ anih plơi Breng anai kar kaĭ mơ̆n. Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, ding ơi Misen. Laih anŭn sang anŏ ñu hrup mơyă, laih ană bă čô čĕ kiăng hmâo tơlơi blung hloh hloh mơ̆ng ding kơna Ih, hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo, hmâo pran jua suaih pral, laih anŭn dưi čông tăt, gring ba, wai lăng sang Ơi Adai Ih, kiăng hmâo tơlơi đĭ kyar dưi prŏng tui ơ Ama. Ih djru amăng anŭn, tơña mă bruă hrŏm hơbĭt, jing kơ Ama Klian, laih anŭn sang anŏ ană bă gơñu Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn kơ Ama Daniel kar kaĭ mơ̆n, Ih pha brơi ñu tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo, kiăng abih bang dưi čông tăt, djru bruă, kiăng dưi giŏng bruă Ih, kiăng anăn Ih dưi hmâo tơlơi hing ang. Tui anŭn Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah kơ sang Ơi Adai anih plơi Breng hmâo ƀing tha sang yang dŏ amăng chi hội anai, sang Ơi Adai prŏng anai. Ih pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo, kiăng abih bang hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ih, wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi akŏ pơjing, abih bang bruă, tơlơi čeh bruă anŭn, kiăng dưi ba glaĭ sang Ơi Adai hmâo tơlơi prŏng tui đĭ tui. Tơdang ƀu hmâo sa pran sa jua ôh, sĭt nik sang Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi prŏng tui ôh. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô ơ Ama, kiăng abih bang sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, tơlơi akŏ pơjing, tơlơi čeh bruă kar kaĭ mơ̆n. Ih djru amăng anŭn hmâo mơ̆n, ƀâo yơh dơr ƀing gơmơi hmâo 12 boh plơi. Amăng anŭn hmâo laih tơlơi đaŏ. Kar kaĭ amăng wơ̆t Ia Grai ƀing gơmơi ăt lu boh plơi dơ̆ng mơ̆n. Amăng anŭn Ih sang Ơi Adai plơi Breng ăt hmâo mơ̆n, djru bruă hrŏm hơbĭt hrup hăng ding kơna pơyơr hrup hăng ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lêna. Ih pha ñu tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo jơlan pơsê đĭ abih bang djru bruă hrŏm hơbĭt amăng wa Ia Lai, amăng tring gah Ia Grai anai kar kaĭ mơ̆n. Amăng mông anai Ih djru dŏ hơbĭt wai lăng brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai plơi Breng mơ̆n, amăng anŭn hmâo ƀing ñă bruă, ƀing tha sang yang dŏ amăng plơi, khua lăng ai, nai hlak krah, nai čơđai, kiăng abih bang tơlơi pơtô pơhrăm, tơlơi akŏ pơjing anŭn, kiăng tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih pô. Tơpă năng lu wơ̆t tơlơi pơgao, tơpă năng pơang, čơmăng Ih pô pap brơi ơ Ama. Kiăng abih bang thâo kơnang sĭt, Ih či pha brơi tơlơi rơgơi anŭn, kiăng rơbat tui, kiăng dưi čông tăt sang Ơi Adai Ih, tơlơi pơtô pơhrăm anŭn, kiăng rơbiă rai mơ̆ng Ih soh sel ơ Ama. Amăng mông anai, tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih pơ anih plơi Breng anai, hmâo mơ̆n, kiăng tơlơi pơjơnum gah anăp anai, kơ ƀing hlak ai, hlak krah, hmâo tơlơi pơjơnum gah anăp anai, laih anŭn ƀing čơđai kar kaĭ mơ̆n, wơ̆t ƀing đah kơmơi hmâo tơlơi pơjơnum mơ̆n, wơ̆t abih bang ƀing tha sang yang, ăt hmâo tơlơi pơjơnum mơ̆n amăng blan gah anăp anai. Rơkâo Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, abih bang hơdră, abih bang tơlơi prăp met anŭn kiăng hiam klă ƀơi anăp kơ Ih pô. Ơ Khua Yang hơi, amăng mông anai, tơ̆ng krah abih bang ƀing djru đaŏ Ih amăng guah anai, hmâo rơkâo buh đĭ kơ Ih amăng guah anai, jing kơ mrô sa. Čơmăng Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng wa Ñuñ, jing plơi Breng Sa ƀing gơmơi hlak dŏ ruă đih sang ia jrao, amăng sang gang thành phố anŭn. Kơnang Ih pô mơ̆n ơ Ama blung hloh hloh, rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô, pap brơi kơ ñu pô. Laih anŭn Ih djru ñu kiăng hmâo tơlơi suaih pral mơ̆ng kơ Ih pô. Kiăng dưi nao truh pơ anăp Ih, laih anŭn kơkuh pơpŭ Ih, tui duah kơ Ih. Laih anŭn Ih djru mơ̆n, mrô dua jing kơ neh In, amăng plơi Breng Dua, ăt hmâo tơlơi ruă brơi ta. Abih bang tơlơi anŭn Ih thâo, Ih ƀuh abih bang, rơkâo tơlơi khăp pap Ih đôč dưi pap brơi. Amăng anŭn dơ̆ng hmâo mơ̆n, ană bă kơ Ih ăt hmâo tơlơi ruă sui thŭn laih, hrup hăng ơi Luen. Laih anŭn met Lĭ amăng plơi Breng Dua mơ̆n, hmâo dŏ hmâo tơlơi ruă. Ăt lu wơ̆t, lu kơ abih bang ƀing ană bă kơ Ih, ăt dŏ đih sang ia jrao, ƀu hmâo čih đĭ mơar, hră mơar ôh ƀơi anih anai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô đôč ơ Ama, Ih djru kơ hrup plơi Breng Sa ƀing gơmơi, hrup anai anih Nhương, ăt dŏ đih sang ia jrao. Hmâo čăm hmâo dua blan laih, ka ƀu glaĭ ôh, rơkâo tơlơi khăp tơlơi pap Ih đôč, Ih brơi, Ih djru brơi kiăng hmâo tơlơi suaih pral mơ̆ng kơ Ih pô pha brơi. Laih anŭn Ih djru mơ̆n hrup hăng tăm mơ̆n, ăt đih sang ia jrao mơ̆n, yua kơ phui djơ̆ kơ klĭ ñu anŭn. Dŏ đih sang ia jrao mơ̆n, abih bang tơlơi anŭn. Rơkâo tơlơi khăp tơlơi pap Ih đôč dưi pap brơi, tơkrah kơ abih bang ƀing ană bă Ih hlak dŏ đih sang ia jrao. Ăt lu ƀing pơkŏn dơ̆ng, čơmăng Ih pô mơ̆n ơ Ama. Pap brơi, laih anŭn čuă ngui, laih anŭn čuh alum kơ abih bang amăng sang anŏ, mơ̆ng tơlơi ruă anai kar kaĭ mơ̆n. Amăng mông anai ơ Ama, rơkâo Ih pô mơ̆n dŏ hrŏm hơbĭt, tơkrah sang Ơi Adai Ih dŏ sa bruă dơ̆ng pơ anăp anai. Hrup hăng tơñang mă bruă sang Ơi Adai Ih pơ anih plơi Breng anai hrup Ama Kling An. Či kơ tơ̆n phòng mục sư pơ anih Dak Lak dih. Ih djru kơ abih bang amăng tơlơi prăp met, tơlơi hơdră, amăng sang anŏ gơñu, ană bă gơñu, kiăng tơlơi prăp met, kiăng dưi hiam klă ƀơi anăp Ih. Laih anŭn tơkrah sang Ơi Adai Ih mơ̆n, ƀing tha sang yang ăt nao hrŏm hơbĭt amăng hrơi anŭn. Ih wai lăng lăn bat sê đĭ, truh pơ anih anŭn, amăng hrơi anŭn, hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih pô pha brơi. Ơ Khua Yang hơi, amăng mông anai, abih bang tơlơi rơkâo kơkuh anai, čơmăng Ih pô đing ñu hmư̆, laĭ glaĭ djơ̆ tui hơdră Ih pô kiăng. Kâo bơni Ih mông anai, iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam. Prăk kăk ƀing ta Ơi Adai hmâo pha brơi laih amăng sa hrơi kơm. Rơkâo kơ pă čô ƀing tha sang yang, kơ amai amĭ Ben, amai amĭ Đan, dơ̆ng kơ amai Jin, laih ama Ngŏk. Kiăng rơkâo kơ wa ñu, ama Ơi Thê, prăp pre iâu laĭ, čuă đĭ gơnam. Ta adoh mrô 228. Dŏ pă kơ ñu luč ta tơi bruă. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀuăn, či pơyơr ƀing drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang, Khua Yang đơi hơdip, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, ƀuăn ƀon ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi amăng lŏn tơnah, kring krĕnh tui rơkâo, ƀing pơjum kâo ră anai. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo wa ñu thâo đĭ ră. Ta pơgop bĭt. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni Ih, Ơi Adai hơi. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih Ama hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi sa mlam đih hơbĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mơguah anai hmâo yang hrơi mơčrang, mơngač, đah, mơak, hiam biă mă. Ih ba brơi pran jua hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral kơ rĭm čô, ơ Khua Yang. Rai ƀơi sang yang Ih, hăng pran jua pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Hmâo ruah mă gơmơi, jing ană bă plei pla Ih. Ơ Ama, gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, gơmơi thâo tơlơi khăp Ih prŏng hăng ană mơnuih gơmơi. Ơ Ama, tơl Ih ƀuh ană mơnuih gơmơi rơbat ƀu hiam, ƀu keh, ƀu găl, tơl Ih khăp ană mơnuih gơmơi, tơl Ih brơi Ană Ih Khua Yang Yêsu rai ƀơi lŏn tơnah. Anŭn pơklaih ană mơnuih gơmơi mơ̆ng tơlơi soh. Gơmơi bơni kơ Ih, ơ Khua Yang, ƀơi mơguah anai. Ih ba brơi kơ gơmơi hmâo pran jua suaih pral amăng tơlơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, amăng bah jơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Amăng pran jua gơmơi, ơ Khua Yang, mông anai gơmơi pơyơr đĭ dram gơnam gơmơi kơ Ih. Blung hlâo, ơ Khua Yang, kâo pơala brơi sang Ơi Adai Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi pap khăp Ih Ama, pap brơi tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng hrơi kơm rơgao. Ƀu djai jao ôh amăng tơlơi pơmĭn boh hiăp bruă mă gơmơi. Ơ Ama, Ih pap brơi. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi anăp nao amăng tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi gơmơi angin sŏ pran, pha brơi gơmơi ia hơjan lĕ rah, pha brơi gơmơi djŏp mơnơ̆ng gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Gơmơi ƀuh glaĭ ană bă Ih khăp hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Hơget Ih hmâo pha brơi kơ ñu wih wăng mă bruă amăng sa hrơi kơm rơgao. Đơđa sĭ hla rơ̆k sơ̆k. Ơ Khua Yang, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa sĭ, ơ Khua Yang, grô čan man tep, laih lu mơnơ̆ng mơnuă Ih pô pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi suaih pral amăng sa hrơi kơm anai. Đơđa pơyơr tui hăng gơñu hmâo hăng pran jua mơak. Đơđa pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, sa črăn amăng 10 hơget Ih pô pha brơi kơ ñu ƀing ngă nai kai, nai bếp, laih ngă lu bruă yom, ñu kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Ơ Ama, tơlơi pơhiăp Ih ƀuăn laih kơ hlơi pô či pơyơr đĭ hăng pran jua mơak, sa črăn amăng 10 kơ Ih, ơ Khua Yang, Ih či tuh brơi tơlơi mơyun hiam mơ̆ng tơlơi hơdip gah asar truh gah bơngăt kiăng thâo đĭ tui kơ prŏng, ơ Khua Yang. Bơni kơ ñu, ơ Khua Yang, Ih djru tơpul akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai Ih. Ơ Ama ah, thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n. Čang amăng sang Ơi Adai Ih dưi pơjing đĭ kơ anăp anai, čang thâo rơbat ñu djơ̆ tui Ih ră. Ih pô pha brơi kơ gơmơi thâo yua, ơ Ama. Mông anai gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih. Čang amăng Ih tuh brơi tơlơi hiam, pha brơi tơlơi mơyun kơ abih bang sang Ơi Adai Ih. Kiăng thâo dŏ jĕ giăm Ih mơ̆ng tơlơi hơdip asar truh kơ bơngăt. Kiăng thâo yua bruă amăng sang Ơi Adai Ih dưi đĭ tui kơ prŏng dơ̆ng. Kiăng ngă tơlơi hing ang anăn Ih brơi kơ abih bang mơnuih kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, pơyơr gơnam anai kơ Ih. Gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta či dơ̆ng tơlơi prăp pre kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul tơlơi adoh ƀing akŏ sang ta, tơlơi anŭn jing amĭ ta, ama ta. Amăng sang Ơi Adai plei Breng anŭn ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh. Tui hăng akŏ tơlơi adoh laĭ: Kâo ƀu lŏm kâo pô. Ơi Adai laĭ kiăng ƀing ta jao abih drơi jăn ta Khua Yang. Ñu ngă khua kơ hơdip ƀing ta, ñu ngă trọng tài kơ hơdip ƀing ta. Ñu điều khiển ƀing ta, ñu kơčrâo brơi ƀing ta rơbat. Tơdah ƀing ta jao pô ƀing ta, ta lŏm pô ƀing ta, sa hrơi tơdơi git kuai ƀing ta hiư̆m pă. Tui hăng ta hmâo đŭk pơplih anai rai laih pơ anai. Tui anŭn yơh, sa tơlơi adoh laĭ: Khăp bĕ plei hiam hmâo tơlơi mơak. Hơduah bĕ lŏn čar pơ adai adih. Anăm hơduah hơget mơnơ̆ng lŏm lŏn tơnah ôh. Anăm hưp ôh tơlơi ư ang, tơlơi răm rai. Kâo klaih laih mơ̆ng tơlơi, mơ̆ng rup yang soh sat. Ră anai kâo ƀu jing kâo pô tah. Kâo jao pran jua kâo kơ Yêsu, kâo ƀu lŏm, kâo lŏm kơ Ñu nanao yơh. Laih kâo ƀu lŏm kâo pô, kâo ƀu lŏm kâo pô, ñu čih. Kâo lŏm kơ Yêsu, laih kâo ƀu lŏm kâo pô dơ̆ng tah. Tơlơi adoh anai. Pô jơlan tăng luč anai laĭ: Khua Yang hmâo jao brơi laih ƀing ta tơlơi pơklaih, pha laih tơlơi pơklaih. Sa hrơi, ñu laĭ anai, anai ñu či tơña glaĭ ƀing ta dơ̆ng. Pơpă kâo brơi ih? Sa hrơi Ơi Adai tơña kâo rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta djă kơjăp tơlơi ƀing ta hmâo anai. Brơi ƀing ta jao bĕ kơ Khua Yang Yêsu dŏ amăng kâo rĭm čô ƀing ta. Tơlơi mơnit mông anai, kiăng Kiăng kơ ƀing ta rĭm čô mơ̆n prăp pre pran jua ƀing ta kiăng kơ tŏ drông boh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hăng tơlơi pŭ rơkâo sang rai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta jum boh hiăp Ơi Adai, găn ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang rai plei Breng, pha brơi boh hiăp Ơi Adai mơguah anai. Kâo đŏk mơ̆ng hră Rôm črăn 13, lan 12 truh 14. Rôm črăn 13, črăn 12 truh pơ črăn 14 ñu hmâo čih. Kâo đŏk mơ̆ng črăn 11. Ngă tui anŭn, ngă bĕ tui anŭn, yua kơ ƀing gih thâo laih kơ rơnŭk ƀing ta dŏ hơdip. Truh laih mông ƀing gih khŏm dưh mơ̆ng pĭt. Yua kơ hrơi anai, tơlơi pơklaih giăm hăng ƀing ta hloh kơ hlăk hrơi ƀing ta phrâo đaŏ. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah, tui anŭn brơi ƀing ta tŏh lui bĕ, hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt laih anŭn buh ao pơsơi kơ tơlơi bơngač. Brơi ƀing ta dŏ dŏng ƀơ̆ng huă hăng tơlơi găl djơ̆, kar hăng amăng tơhrơi, anăm ngă tă tăn ƀôdah măt pai ôh, anăm ngă tơlơi grĭ grañ ƀôdah tơlơi pơyŭ pơdê, anăm pơrơjơ̆ pơrơsao ƀôdah muañ hil ôh. Samơ̆ buh mă bĕ Khua Yang Yêsu Krist. Laih anŭn anăm kơčăng duah tơlơi mơak kơ asar đeh ôh, hăng kiăng ngă pơhrăp tơlơi amoaih hưp ôh. Laih hưp ñu, ƀing ta đŏk črăn phŭn hmâo tep đĭ ta čoh đĭ anŭn. Ƀing ta đŏk hrŏm dua wơ̆t, giŏng anŭn ta đŏk črăn phŭn. Sa, dua. Tui anŭn dŏ krŏng bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo hrơi hăng ƀu thâo mông lơi. Sa wơ̆t dơ̆ng. Tui anŭn dŏ krŏng bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo hrơi hăng ƀu thâo mông lơi. Mathiơ črăn 25, črăn 13. Ƀing ta iâu laĭ. Haleluya, Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Dưi truh pơ sang jơnum, kơkuh pơpŭ, adoh bơni, ngă ư ang anăn Ih. Pioh mông iâu laĭ hrŏm, lir pơgit tơdruă, pioh dram nam kơkuh pơpŭ Ih. Hmâo lu mơnuih kiăng ngă hrup hăng gơmơi jơnum anai, đa ƀu dưi ôh. Ih pap brơi kơ djru mơ̆n. Čang rơmang abih bang dưi hmâo tơlơi mơyun hiam jơnum rơnŭk rơnua hrup Ih hmâo pha gơmơi anai. Yua kơ lu anih hmâo tơlơi gleh tơnap, tơlơi blah wang, tơlơi rơmơ̆n pa, hmâo tơlơi tơnap tap, phara phara. Rơkâo Ih djru mơ̆n gơmơi mông anai. Abih tơlơi adoh giŏng laih, gơmơi pơdơi hĭ, laih gơmơi kiăng hmư̆ pơhiăp dơ̆ng. Ơ Ơi Adai, kâo jing mơnuih, jing đŭn đač, ƀu thâo pơtô, thâo blang ôh. Samơ̆ ơ Ama, gơmơi hmâo Ih jing Yang Bơngăt Hiam, Pô nai pơtô gơmơi. Rơkâo Ih yua bĕ hră gơmơi hmâo đŏk laih, hăng črăn phŭn anŭn, jing Ih yua mơbah jơlah kâo kiăng kơ Ih pơhaih, brơi kơ rĭm čô gơmơi hluh tơlơi Ih kiăng gơmơi thâo. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm amăng pran jua tơlơi mĭn rĭm čô ƀing rai jơnum laih, wơ̆t ƀing dŏ jơnum pơ sang, sang gang, anih ataih, online, trực tuyến, Ih pha tơlơi mơyang kơ ñu dưi hmư̆ hluh rơđah rơgai mơ̆n. Kiăng kơ boh hiăp anŭn Mơyang tơma pran jua git gai tơlơi hơdip gơmơi kiăng rơbat djơ̆ tui Ih kiăng. Rơkâo Ih tuh hiam rĭm čô ta hmư̆ anai, gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo, pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ bơni kơ Ơi Adai, Pô khăp kơ ƀing ta rĭm hrơi, Pô čem rông kơ bơngăt ƀing ta, čem rông kơ drơi jăn ƀing ta, amăng sa thŭn rơgao laih. Anai jing thŭn phrâo 24 amăng blan 2. Tuč blan rơkŏm tal pă. Pơđŭt hĭ tơlơi akŏ tơlơi pơjơnum ƀing ta amăng blan 2 anai jing dŏ krăp bĕ. Hrơi anai ƀing ta hrăm akŏ ñu dŏ krŏng bĕ. Kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ, ƀing ơi yă, ƀing met neh wa, ayŏng amai adơi, ană amôn, hmâo rai pơ anai. Kâo rơkâo pap ñai, kâo gir mơ̆n nao mă tơngan, mơ̆ng bah amăng tơ̆ng krah anŭn ƀing đah rơkơi truh pơ klon dih. Kâo ƀuh ƀô̆ mơta lu mơnuih plơ̆ng plơ̆ng. Samơ̆ rơkâo pap ñai kâo ƀu thâo ôh plơi hlơi. Yua ta hmâo 30 plơi. Breng sa, dua, laih anŭn klâo. Kâo čang rơmang tha sang yang plơi. Ƀing gih khŏm dar gah rŏng. Gih thâo krăn hlơi ƀing phrâo rai. Kiăng pơthâo anăn ñu giới thiệu. Pap anăp. Kâo gir ngă mơ̆n hrơi anai. Hăm krah đôč, samơ̆ kâo ƀu thâo ôh hlơi hlơi. Yua kơ ƀô̆ mơta plơ̆ng plơ̆ng. Ƀing đah kơmơi rơkâo mơ̆n. Pap ñai kâo ƀu dưi mă ngăn ƀing đah kơmơi ôh. Yua kơ lu biă mă. Đah kơmơi rơbeh grê gah đah kơmơi nao. Anŭn lir nao gah grê ƀing đah rơkơi dơ̆ng mơ̆n. Ƀing đah kơmơi jing tong ten pô ha hloh đah rơkơi jing mrô sa. Anai ƀing đah kơmơi. Rơkâo pap ñai, yua ta ataih. Ƀu hmâo thâo krăn ƀô̆ mơta anai kâo bưp glaĭ dih anai, kŏn kâo thâo krăn lơi. Rơkâo pap ñai ƀing ih, wơ̆t kâo yă mơsen mơ̆n. Tăp năng mơi bưp nanao thâo krăn. Nao suaih wơ̆t bưp ƀu krăn đôč. Plơi pô hrup plơi arăng. Rơkâo pap ñai ƀing ta mơ̆n. Mông anai ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai akŏ ñu dŏ krŏng bĕ. Dŏ krŏng. Tui hăng boh hiăp Jrai ta juăt ngă laih mơ̆n. Dŏ krŏng. Samơ̆ ƀing ta hrăm anai. Dŏ krŏng bĕ hiư̆m kiăng laĭ hmâo dua. Dŏ krŏng gah drơi jăn ƀing ta. Laih anŭn dŏ krŏng gah tơlơi đaŏ. Sa ta kơ hrăm dŏ krŏng gah drơi jăn ta kiăng laĭ dŏ mơdưh. Dŏ krŏng lĕ ƀu khĭn pĭt ôh. Dŏ mơdưh nanao. Dŏ krăp. Dŏ tơguan. Kơ pô ƀuăn či rai pơ sang ta amăng mlam. Yua anŭn ta lĕ dŏ krŏng. Gah ta hrơi anŭn dŏ krăp. Mlam anŭn dŏ krăp, dŏ krŏng, dŏ tơguan. Pô či rai pơ ta anŭn. Anŭn yơh pơblang kơ dŏ krŏng jing dŏ mơdưh. Pơblang ñu hmâo gah drơi jăn ta, sa đeh ƀing ta. Dŏ čang nanao, ƀu pĭt ôh, hlăk dŏ guan, hlăk dŏ krăm, dŏ krăp, ƀuăn amăng mlam anŭn. Kiăng kơ pŏk bah amăng, pŏk amăng jang, jum ñu mŭt. Anŭn yơh jing boh hiăp lĕ dŏ krŏng. Dŏ krŏng lĕ, dŏ krăp lĕ, dŏ ƀơi sa boh anih. Ƀu nao pơ anih pơkŏn ôh. Dŏ krăp nanao. Ƀơi anih hmâo pơkă tă laih. Anŭn jing dŏ krŏng yap gah drơi jăn ta. Dŏ krŏng gah tơlơi đaŏ lĕ, dŏ mơdưh gah tơlơi đaŏ, dŏ krŏng, dŏ krăp, Khua Yang Yêsu či trŭn rai ƀơi lŏn tơnah tal dua dơ̆ng. Yua kơ ƀu thâo mông hrơi ôh. Ta tơguan nanao, dŏ mơdưh kiăng laĭ, ƀu hmâo lui wir ôh. Dŏ đaŏ nanao. Kơnh ta či hrăm tal dua anai dơ̆ng. Bruă ngă hlak dŏ krŏng. Dŏ krŏng ñu khŏm hmâo bruă ngă mơ̆n. Yêsu rai tal sa, ƀu hmâo hlơi pô dŏ krŏng ôh. Ƀu hmâo hlơi pô dŏ krăp ôh. Kơnơ̆ng ƀing wai triu, dŏ wai triu ñu đôč. Ƀing Pharisi, Sadusi, ƀing nai pơtô tơlơi juăt, ƀing juăt đŏk hră pơhiăp Ơi Adai rĭm hrơi juh. Kơ ƀing nai pơtô, ƀing Pharisi, Sadusi anŭn, hăng ƀing Israel, ƀing Yuđa, ƀu hmâo dŏ krăp ôh. Ƀu hmâo dŏ krŏng ôh. Ƀu hmâo dŏ mơdưh ôh. Pĭt mơak ai. Kơnơ̆ng kơ ƀing wai triu đôč. Dŏ wai, dŏ krŏng, dŏ krăp, dŏ gak kơ triu ñu. Huĭ kơ mông, jrang, asâo glai, ƀơ̆ng triu ñu. Ƀing anŭn dŏ krŏng, amăng mlam ƀu pĭt ôh. Samơ̆ Ơi Adai ăt laĭ thâo laih mơ̆n. Ƀu laĭ thâo mông, ƀu thâo blan, ƀu thâo hrơi ôh. Krŏng thâo pơkơnăl đôč. Ơi Adai laĭ ƀơi Êsai: Hmâo sa čô dra či pi kian, keng kơ sa čô ană rơkơi, anăn ñu Êmanuel. Jing ta iâu Noel, Êmanuel. Kiăng laĭ Ơi Adai trŭn rai dŏ hăng ană mơnuih. Kơnơ̆ng anŭn đôč. Či thâo kơnăn sa čô dra či pi kian, tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Arăng či pơanăn ñu Êmanuel, anŭn jing Yêsu yơh, Yang Mêsi yơh. Ƀu hmâo pô thâo. Ƀing wai triu kŏn thâo lơi, kơnơ̆ng kơ thâo Ơi Adai brơi ling jang laĭ thâo. Anăm gih huĭ ôh, yua kơ gơmơi rai laĭ thâo mơ̆ng gih. Hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô pô pơklaih. Ñu jing Krist, Khua Yang, Krist Yang Mêsi jing pơtao. Gih nao gih ƀuh sa čô ană nge, anih ƀơi atông rơ̆k rơmô. Arăng sŏm ñu hăng khăn. Ơi Adai rơgơi biă mă, tơdah ñu laĭ pơthâo pơ plơi Betlehem, arăng tơkeng gih sa čô pơklaih ñu jing Krist Khua Yang, dôm anŭn đôč arăng ƀu thâo ƀuh ôh. Ñu laĭ anih ƀơi ñu ƀơi atông rơ̆k rơmô. Ƀu djơ̆ atông bui ôh, atông rơ̆k rơmô arăng ngă ñu prŏng đơ ƀang anai. Đơ kơnưl anai mơ̆n. Prŏng. Pioh rơ̆k rơmô. Laih anŭn anih ñu anŭn sŏm ñu hăng khăn. Anŭn kah gru anŭn ƀing wai triu hmư̆ tơlơi hiăp pơtă anŭn ñu lui hĭ triu ñu. Triu ñu pơmă biă mă, yom biă mă. Ñu wai huĭ kơ Satan ƀơ̆ng, huĭ kơ mông prai, samơ̆ ñu lui hĭ mơ̆n. Hăt nao sem anih arăng tơkeng đeh sa čô pơklaih jing Krist Khua Yang anŭn. Tơ ñu nao sa boh sang, Ơi Adai rơgơi biă mă. Tơdah arăng tơkeng kơ Yêsu amăng sang pơtao, arăng tơkeng kơ Yêsu amăng sang nhà khách sạn 3 sao, 5 sao, Yuan lĕ jing 5 sao, jing 5 pơtŭ, 3 pơtŭ lĕ sang kơdrưh, sang yom. Tơdah tơkeng pơ sang Yuan ih nhà trọ amăng lăm dơ̆ng lĕ, amăng ƀing wai triu sem ƀu thâo ƀuh ôh. Ơi Adai brơi arăng tơkeng kơ ñu, đih ñu ƀơi war rơmô dŏ gah ngiao kơ sang. Čuh pơ đen dŏ pơčrang ƀơi mlam anŭn. Anŭn yơh ƀing wai triu thâo pơkơnăl anŭn anih. Ƀing wai triu thâo hloh kơ abih bang ƀing Pharisi, Sadusi, ƀing Yuđa. Ơi Adai brơi hlơi pô thâo hloh anŭn mơyŭn hiam biă mă. Amăng plei Breng ta anai, hlơi pô ñu thâo Yêsu blung hlâo, đaŏ blung hlâo, jing mơyŭn hiam biă mă. Tơdah ih dŏ tong ten ră anai tơl Yêsu tơm rai. Rơngot đơi hmâo ƀing đa đa đaŏ blung hlâo. Samơ̆ jing lui hĭ tơlơi đaŏ sĭt. Tui tơlơi đaŏ ană mơnuih kŏ jing. Pô hlâo jing tơdơi. Pô tơdơi jing pô hlâo. Pơsĭt ih hră pơhiăp laĭ. Ih đaŏ blung hlâo, ih tha sang yang blung hlâo, ih mă bruă blung hlâo, anŭn tŭt ih tơdơi kơ arăng dơ̆ng, yua kơ ih ngă tui pô ih kiăng. Ƀu ngă tui Ơi Adai kiăng. Ơi Adai hmâo yua ƀing ding kơna Ơi Adai, pơtă anai plei Breng, ơi Ben. Mơyŭn hiam biă mă yơh, plei Breng jum ba ding kơna Ơi Adai. Ñu ƀu rơgơi ôh, ñu hrăm anih pă đôč, lớp 4 đôč. Samơ̆ Ơi Adai yua ding kơna ơi Ben anai hmâo ba glaĭ plei Breng ta sang Ơi Adai prŏng hloh amăng Jrai ƀing ta. Phước mơyŭn kơ ơi Ben. Bơni ƀing plei Breng jum ding kơna Ơi Adai. Hlơi pô tur bat hăng dră ơi Ben anŭn ñu hmâo tơlơi mơyŭn. Hlơi pô tơbiă đuaĭ mơ̆ng dră tơlơi pơjơnum mơ̆ng ding kơna Ơi Adai ơi Ben anŭn ngă tơlơi mơyŭn hiam. Mơyŭn hiam yơh hlơi pô đaŏ blung hlâo, jing ñu hrup ƀing wai triu. Mơyŭn hiam hlơi pô ngă tha sang blung hlâo, ñu anŭn jing ƀing wai triu, samơ̆ pap ñu yơh tơdah ih ƀu rơbat rơdră jơlan tơlơi đaŏ hơđăp mơ̆ng ơi Ben hlâo adih. Jing ih hmâo tơlơi pơgao akŏ pơjing yua akŏ plŏng, ƀu kiăng luă gŭ, dŏ kơ yŭ tơlơi dưi pô pơkŏn dơ̆ng tah. Laih tơlơi mơyŭn hiam kơ hlơi dơ̆ng thâo dơ̆ng, ƀing lu pơtao, rơbâo rơbâo čô ƀing khua pơtao lŏn tơnah anai, kơnơ̆ng kơ klâo čô pơtao. Đa lĕ klâo čô pơtao, đa lĕ bác sĩ, anai jrao, đa lĕ yua kơ ƀing rơgơi. Ƀing thông thái, Yuan lĕ ta lĕ ƀing kơnâo mơ̆ng čar ngŏ. Mơ̆ng anŭn lĕ Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, ƀing ñu dŏ pơ čar Babilôn, ngă khua prŏng mơ̆ng čar Babilôn. Anai ƀing ñu anŭn nao pơ anih tơkeng kơ Yêsu. Đĭ seh samô dôm blan, anai lĕ 6 blan, 3 blan, truh pơ anih tơkeng kơ Khua Yêsu plei Betlehem. Mơyŭn hiam yơh kơ ñu ƀuh thâo Yêsu blung hlâo. Bơni kơ ƀing ngă thầy, ngă nai, bác sĩ, kỹ sư. Ih mă bruă kơnuk kơna, samơ̆ ih kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ih mơyŭn hiam biă mă yơh. Rơngot đơi kơ ƀing ngă thầy, ngă nai, ƀing khua prŏng. Lui pơplih tơlơi đaŏ yua kơ ngă khua prŏng. Ƀing ta mơak biă mă yơh, ta tơdơi tŏ mơ̆n, ta phrâo thâo, phrâo đaŏ, tơdơi đôč. Samơ̆ ta jing hrup hăng pô blung hlâo. Hră pơhiăp anai, pô nao hlâo jing tơdơi, pô tơdơi jing pô nao hlâo. Tŏng ten biă tơlơi đaŏ ih, yua ih thâo Yêsu. Yua anŭn yơh abih bang pô hlâo, pô tơdơi yom ñu, ih pơdah bruă ih ngă dŏ krŏng. Amăng hră Markôs črăn 14, lăn 38. Dŏ krŏng hăng iâu laĭ bĕ, kiăng kơ ƀing gih ƀu lê̆ amăng tơlơi plư. Bơngăt jua kiăng biă mă, samơ̆ asar đeh tơdu. Anai lah hlăk Yêsu dŏ iâu laĭ amăng đang Gêtsêmanê. Yêsu pơtrŭt ƀing 11 čô ding kơna, amăng anŭn ƀu hmâo Yuđas ôh. Dŏ krŏng iâu laĭ bĕ, huĭ kơ ƀing gih lê̆ tơlơi plư. Pran jua kiăng biă mă ngă hiam, pran jua kiăng mă tŏng ten, pran jua kiăng biă mă ngă tơpă hiam, pran jua kiăng biă mă yơh hơdip tui tơlơi Ơi Adai kiăng, samơ̆ asar đeh tơdu. Hră Kin ñu blang tui anai: Dŏ krŏng hrŏm hăng kâo, laih anŭn iâu laĭ bĕ, kiăng kơ ƀing gih ƀu lê̆ ôh amăng tơlơi plư. Jua bơngăt gih kiăng dŏ krŏng biă mă yơh, samơ̆ drơi jăn jing tơdu. Yua anŭn yơh hrơi anai ta hrăm akŏ dŏ krŏng bĕ. Dŏ krŏng hiư̆m mă? Bruă ngă hlăk dŏ krŏng anai. Bruă gah asar hlăk dŏ krŏng, dŏ krăp, dŏ tơguan, jing dŏ jĕ giăm. Ƀơi anih dŏ krăp, dŏ gah asar ta pơblang. Ƀu nao ataih mơ̆ng anih dŏ krăp tah, gir ĕnh truh, kaih truh, dŏ krăp tơlơi gleh, lui abih bang bruă anih ataih, anih pơkŏn huĭ kơ ƀu hmâo ƀuh, ƀu hmâo hmư̆ gơñu iâu, huĭ kơ pleh ploh, rơgao mông pơkă laih. Anŭn gah drơi jăn tơdah ta dŏ krăp hlơi rai pơ ta. Ta dŏ nao sa anih, dŏ krăp nao, tơguan nao, ƀu nao pơ yŭ, nao pơ ngŏ, dŏ krăp sa anih. Anŭn gah drơi jăn ta, bơ gah drơi đaŏ ƀing ta dơ̆ng lĕ. Bruă gah drơi đaŏ ƀing ta, dŏ krŏng, dŏ krăp, dŏ tơguan Yêsu trŭn rai. Hiư̆m pă wơ̆t? Dŏ mơdưh hiư̆m pă wơ̆t? Rĭm mơguah pioh mông iâu laĭ, prŏk mơguah hlăk mơnŭ ka trŭn, hlăk arăng ka nao rai. Anŭn yơh dŏ mơdưh, dŏ krŏng. Plei Breng ta đaŏ rep jrum, amăng grê ƀing ta anai ƀĕ 1000 čô. Grê yap lĕ 1200 čô. Rai krŏng pioh mông iâu laĭ, kâo dŏ gah rŏng, rĭm mơguah kâo rai kâo jŭ soi tơt. Đah kơmơi dŭm čô, đah rơkơi dŭm čô. Lu biă mă ñu hlâo adih hlăk Covid 19 anŭn 100 čô rai pioh mông iâu laĭ. Ră anai Covid virus đuaĭ laih, dŏ klĕ lu biă mă ñu 30 čô đôč. Đah kơmơi 20 čô lu, đah rơkơi dŏ ñu 10 čô lu biă mă. Plei Blang sa, ƀing đaŏ ñu giăm 600, tơl 520, 580. Ñu jrŭm mơguah, pioh mông krŏng iâu laĭ. lu ñu hơtuh. Ƀiă ñu 40, 50 pluh. Jing tơlơi đaŏ amăng tring Ia Dêr anai, tơlơi đaŏ kơtang plơi Blang sa. Tŏ tui dơ̆ng plơi Blang dua. Tŭt ñŭt ñu plơi Tŏng. Ơi Tuyên dŭt dar, hơčô ơi Tuyên nơč, djơ̆ hrơi ñu. Kâo nao pơtrŭt pơgŏ ƀing ñu ră anai hmâo mă năm čô. Yua kơ ơi John jing mơnuih sa ba anăp tha 80, 90 thŭn anai. Gir nao jơnum dua yă tha. Tha hloh, rĭm guah tong ten. Ƀing dăm, ƀing hral, ƀing ai. Pĭt yơh, ƀu thâo mơdưh ta, ƀu hmâo dŏ krŏng ta. Răng bĕ, huĭ kơ lĕ tơlơi plư. Mơnuih dua, dŏ mơdưh, dŏ krŏng anŭn, bruă ngă ƀing ta. Rĭm hrơi đŏk hră pơhiăp. Hră Ơi Adai, hră Yang. Hră hơdip. Jing ƀơ̆ng ƀañ pŭng rĭm guah. Ƀing ta ƀu hmâo ôh hlơi pô ư̆ mơguah. Yuan iâu điểm tâm, ta lĕ ƀơ̆ng mơguah. Gah Yuan tring čreo plĕk pơ Phú Nhuận dih lĕ ƀơ̆ng mơguah. Đưm dih, Yuan ăn sáng. Samơ̆ ta lĕ huă asơi mơguah lĕ asơi phŭn. Ƀu hmâo ƀơ̆ng mơguah ta, huă asơi biă mă. 8 mông ƀing ta huă asơi. Nao jik bruă ngă hma truh pơ 2 mông ta pơdơi huă asơi. Ta ƀu hmâo hrup Yuan ôh. Gơmơi yăm sen mơi jŭt huă mơguah. Hlâo dih, dŏ gah čreo Phú Nhuận dih. Samơ̆ ră anai mơi khŏm pơtŏp brơi huă asơi mơguah, 8 mông kar kaĭ ƀing ta mơ̆n. Tŏp tui weh. Giŏng anŭn ning kơdơ̆ng. Yua dơ̆ng. 11, 12 mông, tui hloi ană 2 mông huă asơi. Ha hrơi klâo wơ̆t. Tơlơi kơjăp. Plen rơmŏng. Tang drơi jăn, jik bruă ngă hma yơh bĕ. Ƀing ih. Hlơi huă asơi lu pran tang, jik bruă ngă hma lu. Hlơi pô huă asơi ƀiă. Ƀu hmâo pran ôh mă bruă. Bơngăt ƀing ta hiư̆m pă? Ta čem bơngăt ƀing ta hơget? Ƀing đah rơkơi lĕ ưu tiên pioh mrô sa lĕ cà phê sữa. Đah mơi hơget mơguah? Bún phở hả? Bơngăt hơget, čem hơget? Čem cà phê mơ̆n hă? Gơmơi ƀu nao jơnum iâu laĭ pơ sang jơnum ôh. Gơmơi iâu laĭ sang pô gơmơi. Ih đŏk hră pô ih. Hiam ơ. Iâu laĭ lĕ hiăp bĭt hăng Ơi Adai. Suaih pran. Hơdip. Đŏk hră pơhiăp Ơi Adai jing ƀơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Hlơi pô ñu rai sang jơnum hmâo pô đŏk pơhiăp Ơi Adai anŭn ñu ăn phở cho bơngăt ñu. Čem bơngăt ñu. Hlơi rai jơnum mơguah pioh mơ̆ng iâu laĭ 4 mông mơkrah truh pơ 5 mông anŭn, ñu čem bơngăt ñu hăng cà phê mơyang, ia sữa mơyang, ƀơ̆ng ƀun, ƀơ̆ng čao mơyang. Ơi Tin laĭ, ih laĭ, ih jơnum sang anŏ, ih iâu laĭ, ih dŏ ƀĭ. Theng leng tơlơi kơ. Ta alah pô ta hao pĭt lô, lĕ jơnum sang iâu laĭ sang tŏ mơ̆n. Ih dŏ mơ̆n pô ih. Kơ ñu hlơi pô hmâo rai pơ anai ih iâu laĭ pơ sang anŏ ih đĭ dŏ mơ̆, giŏng kah ih iâu laĭ yơr ngăn. Ih rai sang jơnum anai, ih adoh, Ih đŏk hră, ih iâu laĭ, ih čem bơngăt ih anŭn. Ƀing anŭn thâo khăp kơ pô ñu. Samơ̆ hlơi pô ruă duăm, ƀing ană thầy nai, bác sĩ, kỹ sư, giáo viên, ƀu dưi hmâo mông ôh rai pơ anai ñu tañ nao mă bruă. Anŭn lý do ñu chính đáng, ñu ƀu dưi rai ôh. Tơdah ñu rai huai anai, 5 mông giŏng wơ̆t. Kâo đưm dih, kâo khĭn ư ang, xuất sắc số 1, iâu laĭ mơguah. Kâo dŏ hlai ôh, kâo ka jing hmâo đah mơi ôh. Yă Mơsen xuất sắc số 1, iâu laĭ anai. Kâo khăp ñu, ƀơi ƀô̆ ñu, ƀơi mơta ñu. Kâo khăp ñu tŏng ten. Ƀă ƀeng kơ mơnuih pơkŏn tih hiam hloh. Ƀu tŏng ten. Bye bye. Kâo su mơnuih duah, mơnuih tŏng ten. Kâo ƀu su kâo, kâo mă brơi pô pơkŏn, giới thiệu kơ ih khăp pô anai, pô tŏng ten. Samơ̆ pô anai ƀu dŏ, jing kâo dŏ. Yua ƀing ta čem yơh bơngăt ƀing ta. Kâo ƀing ta mơi. Kâo mĭn mơ̆ng gih Yă Mơsen tŏng ten hla kâo. 4 mông ñu dưh rai. Kâo dŏ pĭt rai ñu, đŏk hră pơhiăp rai ñu. Čem bơngăt ñu, plên hloh kâo mơ̆n ñu. Ƀing ta hiư̆m pă? Dŏ krong dôm tưh. Đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Rĭm hrơi. Tui hlơi găl. Guah tŏ mơ̆n, yah dơ̆ng tŏ mơ̆n, klăm tŏ mơ̆n, tŏ kơ sa hrơi sa wơ̆t. Tơdah hrơi klâo wơ̆t hiam biă mă. Ih nao hma, djă ba hră pơhiăp. Kâo nao hma anai, kâo jik anai. Kâo djă hră pơhiăp Ơi Adai. Jik giŏng, pơdơi kâo lăng hră pơhiăp Ơi Adai. Tơl ŭt iâu laĭ. Anih pă hmâo glai kâo nao pơ glai. Ƀing wai mô, djă ba hră pơhiăp anai, jing mô, đŏk hră pơhiăp. Hiam biă mă. Bruă ngă hlăk dŏ krăp dŏ krong, mrô klâo anai. Rĭm hrơi hmư̆ tơlơi arăng pơtô pơhiăp Ơi Adai. Amăng online, trực tuyến, pơđung hiăp, hmư̆ arăng đŏk pơhiăp Ơi Adai amăng bruă, amăng YouTube. Hlơi hmâo điện thoại anŭn. Đŏk ñu bĕ, hmư̆ bĕ tơlơi pơtô blang. Kâo, mục sư laih, ding kơna laih, kâo lăng kâo jing sa čô mơnuih ƀing đaŏ đôč. Kâo dŏ hmư̆ lu ƀing ding kơna pơtô pơkŏn. Kâo jing sa čô pô đaŏ, mă tŭ amăng lu ƀing ding kơna Mi pơtô arăng blang tơlơi Yuan. Liên Xô pơtô arăng blang tơlơi Yuan, lu ƀing Yuan pơtô. Kâo khŏm hrăm tŭ ră anai. Dŏ krong, bruă dŏ krong tal pă, mrô pă anai. Rĭm hrơi klâo, nao jơnum, pơgŏ hrŏm hơbĭt, kơkuh pơpŭ, adoh bơni, hmư̆ arăng pơtô blang, amăng hră pơhiăp Ơi Adai, amăng sang jơnum. Pioh mông iâu laĭ djru đe tơdruă, phai rơkâo hơget tơlơi ih kiăng. Anŭn yơh dŏ krong. Bơni kơ Ơi Adai, kâo rai blung hlâo dua mơyang sen rai. Ka ƀu hmâo 103 ôh, hrơi klâo pioh mông iâu laĭ. Ƀu djơ̆ ƀing ta dư ôh, yua kơ tha sang yang, pơmĭn kơ pô ñu đôč, ƀu pơmĭn brơi ôh ƀing ngă thầy nai. Ƀu pơmĭn brơi ôh ƀing ngă mă bruă kơnuk kơna. Yua kơ ñu jik hmua, ngă hmua, ñu jơnum 4 mông. Rai jơnum anai ƀiă mơnuih đôč. Kâo khĭn laĭ brơi tha sang pơplih glaĭ. Ta čông gring ba ƀing ngă thơi anai. Ƀing muă kơnuk kơna. 4 mông ñu ka glaĭ ôh. Ta pơplih glaĭ 5 mông. Bơni thăng siang gưt asăp ngă 5 mông. Samơ̆ 5 mông anŭn ăt hmâo mơnuih ka glaĭ mơ̆n mơ̆ng kơnuk kơna mă bruă cơ quan. Samơ̆ hmâo ƀing ană plơi pla glaĭ mơ̆ng hmua. Kâo ƀuh jơnum giăm 70% amăng sang jơnum anai. Kâo mơak, bơni ƀing ih tong ten hrơi klâo. Bruă Ngă, dŏ krŏng mrô 5, rĭm mơguah hrơi tơjuh, rĭm klăm hrơi tơjuh, nao jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni, iâu laĭ, pơyơr prăk kăk, hmư̆ tơlơi pơtô mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, tơbiă amăng sang hrăm, 2 thŭn bơngŏ. Yua kơ khă lĕ anŭn, nao sang jơnum, hmư̆ ƀing ding kơna hrăm boh hiăp tơbiă mơ̆ng sang hrăm, ƀiă hloh 2 thŭn bơngŏ pơtô blang, ñu djơ̆ ñu klah. Pap đơi kơ gre ta, rĭm čô ƀing đaŏ ngă mục sư sôsel đôč. Rơgơi hloh kơ Prăng, rơgơi hloh kơ Mi. Rơkơi ngă mục sư, bơnai ñu ngă chấp sự. Jơnum sang pô pô. Ơ, rơgơi čăk gre ta. Yuan chấp sự không dám giảng tại nhà thờ đâu. Chấp sự Yuan rơgơi hloh mục sư, không dám giảng tại nhà thờ. Gre ta đaŏ brơi, hrơi anai ngă mục sư wơh. Anŭn yơh či hmâo lu tơlơi pơtô blang soh. Yua hơget, amăng plơi Breng ta anai hmâo lu mơnuih jơnum sang anŏ pô ñu ƀu kiăng rai jơnum ôh, pơ anih plơi Breng anai ñu laĭ ñu đaŏ Tin Lành mơ̆n. Rơkơi ñu ngă mục sư, bơnai ñu ngă tha sang yang, ană ñu ngă tín đồ. Ƀu hmâo lir pơgop ôh. Ih jơl yua kơ ih ƀu hmâo sang jơnum tah amăng plơi Breng anai. Kơnuk kơna ngă gleh ngă tơnap. Ƀu hmâo sang jơnum Tin Lành tah. Ih nao jơnum pô ih. Anai sang Tin Lành Ơi Adai Yêsu kar kaĭ đôč mơ̆ng đăp đưm dih. Mă ih pơkah 20, 30, 40, 50. Anŭn jing tơlơi hră Yut. Ñu pơthâo pơdah hră Yut. Hră Yut. Đah đong biă mă yơh brơi ƀing ta thâo kơ tơlơi hơnăl tŭt lŏn tơnah Yêsu či trŭn rai. Brơi ƀing ta thâo čang. Hră Yut mơ̆ng lăn 17 ñu laĭ anai: Thâo răng kơ pô. Samơ̆ ơ ƀing ayŏng adơi kâo khăp hơi, brơi ƀing gih hơdơr kơ tơlơi ƀing khua ding kơna Yêsu Krist, Khua Yang ƀing ta hmâo laĭ hlâo adih. Gơñu laĭ laih, ñu hmâo laĭ laih hăng ƀing gih: Amăng rơnŭk đŭt tơdơi, či hmâo ƀing mơnuih djik djak kơ ƀing gih. Gơñu tui tơlơi gơñu pô mơ̆n, ƀu thâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Gơñu yơh pơjing tơlơi kah pha phung. Gơñu tui tơlơi drơi jăn gơñu mơ̆n, ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh. Bơ ƀing gih, samơ̆ kâo khăp hơi, brơi kơ ƀing gih pơdơ̆ng pơjing ƀing gih pô ƀơi tơlơi đaŏ hiam đŭt hlah. Ƀing gih anŭn kar hăng ƀing gih juăt ngă laih. Iâu laĭ hăng tơlơi mơyang yôm hiam. Laih anŭn dŏ kơjăp amăng tơlơi Ơi Adai khăp, tơdang dŏ tơguan tơlơi pap mơ̆ng Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist, brơi kơ ƀing gih dŏ hơdip hlŏng lar. Ƀing đaŏ pơčeh pơjing mă tơlơi đaŏ pô ñu ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh, yua ñu kah pha phung kơnung djuai. Yang Hiam lĕ djă pioh tơlơi pơgop đĭ Yang Hiam brơi. Dua klâo hrơi anai hmâo dua rơkơi bơnai nao pơ kâo: Ơ ơi Mơsen, iâu laĭ brơi kâo bĕ, arăng deng kâo yơh. Arăng ƀăng kâo yơh, kâo hiư̆m pă ih ngă? Ñu laĭ kâo nao blơi añăm pơ sang Yuan. Pô anai pah ƀiă bra kâo hlŏng ruă hlâo yơh. Samơ̆ hlâo kơ anŭn hmâo pô pơkŏn arăng pah laih mơ̆n pô anŭn ruă. Nao laĭ pơ ñu, ñu brơi anŭn suaih. Ñu laĭ tơdah tơdơi dơ̆ng hlơi pô đing kâo, kâo či pơdjai ñu mơtam. Kâo ƀu laĭ blung tah. Pô tơdơi anai hmâo tơlơi ruă, nao bưp pô anŭn nao laĭ. Pô anai nao laĭ pô anŭn dơ̆ng, pô ƀu laĭ brơi tah. Ñu ruă bra hngao nao pơ kâo ƀing iâu laĭ. Kâo kiaŏ anŭn kiăng nao pơ Ama Luyên, ñu laĭ ôh kâo ƀu wăn nao pơ adih ôh. Gun. Kâo iâu laĭ brơi mơ̆ng ñu mơ̆n. Kâo laĭ hlơi pô deng ih? Pô anai ƀing đaŏ klah. Hiư̆m pă lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆n djă gang deng dơ̆ng. Kâo rơngot biă mă. Hră pơhiăp anai. Hlơi pô pơjing tơlơi kah pha phung, gơñu tui drơi jăn gơñu mơ̆n, ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh. Bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo yua lu gơmơi iâu laĭ, Ama Luyên iâu laĭ lu sa čô pơ sa thai adih. Hlung prŏng. Kâo ƀuh rup ñu. Rơkâo iâu laĭ mơ̆ng sa thai adih iâu laĭ Ama Luyên, Ama Luyên kŭp akŏ iâu laĭ, suaih abih. Gah plơi Bŏng, Bŏng Hơbâo adih. Gah plơi Piơm. Mơ̆ nao pơ Čreo adih. Năm čô sang anŏ ñu rai pioh mơ̆ng iâu laĭ, kâo iâu laĭ giŏng jao Ama Luyên iâu laĭ. Mơi phrâo nao pơ Čreo adih, abih sang anŏ ñu ngă lĕ kăm tă. Bơni Ơi Adai, sa čô ană ñu rơwen, thâo rơbat. Ñu mục sư prĕng, ñu iâu laĭ kăm tă. Bơni Ơi Adai. Ƀing đaŏ ta hmâo tơlơi mơyang. Mơ̆ nao pơ plơi Gơnot, sa pơtŏ adih, 21 čô ruă. Giŏng iâu laĭ jao kơ Ơi Adai, jao Ama Luyên iâu laĭ. Kâo tơña glaĭ pô tha siang ñu laĭ, ƀing gơñu ƀu hmâo nao sang jrao tah. Haleluya. Ƀing đaŏ ta hmâo tơlơi mơyang. Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta đaŏ sĭt. Ta akŏ pơjing tơlơi đaŏ phara anŭn ƀu hmâo tơbiă mơ̆ng Ơi Adai ôh, ƀu hmâo tơlơi mơyang ôh. Răng mă bĕ. Lu tơlơi đaŏ tơbiă anai. Mơnai, Thanh Khiết, Trưởng Lão, Pơđŏk Phúc Lâm. Kâo nao tơm brơi iâu laĭ sang pơ plơi Bang Ba. Sa čô ơi tha anai. Ñu đaŏ klah. Sang anŏ ñu rơma, amăng sang anŏ ñu rơma yơh phải. Ană ñu Cơ Đốc Phúc Lâm, ană anŭn nao kơ Ngũ Tuần, ană anŭn nao anŭn rơma, hơbôh sang anŏ đôč. Yua ama ba lăn sat, ană phara nao. Ơ, rơngot ană čô hmâo ƀing ta đaŏ gah ta. Mrô năm, tơlơi dŏ krŏng, dŏ krăp anai. Rôm, črăn 13, lăn 11, 14. Dŏ mơdưh pĭt, dŏ mơdưh bĕ mơ̆ng pĭt, yua kơ hrơi anai jing hrơi pơklaih giăm hăng ƀing ta hloh kơ hlăk hrơi ƀing ta phrâo đaŏ. Ƀing ta đaŏ sui thŭn laih, hrơi anai Yêsu giăm trŭn rai laih. Ta hmư̆ hing laih tơlơi blah wang mơ̆ng tơnah anai. Hrơi mlam giăm rơgao. Mlam giăm rơđah. Tui anŭn brơi ƀing ta tŏh lui hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt, kơnăm mơmŏt anai tơlơi soh sat, tơlơi hơdip hrup ka đaŏ. Dôm bruă ngă amăng tơlơi kơnăm mơmŏt kiăng laĭ hơngah lui hĭ bĕ, abih bang bruă asar kiăng. Hơdip buh ao gah ta hrơi kiăng laĭ tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, tơlơi đaŏ ta hrơi. Dŏ hơdip bĕ găl djơ̆ mơnuih gah ta hrơi, ta thâo hrơi mlam. Tơlơi klĕ dŏp, tơlơi hên ƀlŏr. Hơdip gah ta hrơi kiăng laĭ hơdip tơpă hiam. Lui hĭ bĕ anăm ngă grĭ grañ dơ̆ng tah, pyu pơdê, anăm djơ̆ pơsao ƀôdah hil. Laih anŭn anăm hơduah tơlơi pơmơak kơ asar đeh. Anăm pơhrăp tui asar mơnuih ôh. Galati črăn 5 lăn 16. Anai yơh jing bruă gah asar hăng bruă gah Yang Bơngăt. Hlơi pô dŏ krơ̆ng, ñu hơdơr anai. Anai yơh tơlơi kâo laĭ, brơi Yang Hiam git gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Laih anŭn anăm ngă tui asar ƀing gih mơnuih ôh. Anŭn dŏ krơ̆ng. Yua kơ asar mơnuih kiăng phara Yang Hiam kiăng. Laih Yang Hiam phara hăng Yang asar kiăng. Dua anŭn jing iăt tơdruă yơh. Tui anŭn ƀing gih ƀu thâo ngă tơlơi ƀing gih kiăng ôh, ngă ôh. Samơ̆ Yang Hiam dưi ba ƀing gih, ƀing gih dŏ kơkuh tơlơi juăt ôh. Anai yơh bruă asar. Tơlơi klĕ pyu, tơlơi grĭ grañ, tơlơi hơdip tơtăn, tơlơi kơkuh rup. Laih anŭn tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă iăt hơnăng, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, tơlơi nat, tơlơi hil, tơlơi kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Pô rai pơ kâo, kâo iâu laĭ pơ kơ brơi mơdih anai. Tơlơi yua kơ arăng ih đaŏ Ơi Adai arăng deng dŏ djơ̆ tơpah dŏ ruă. Ñu kâo du dŏ mơñum pai. Ñu mơñum pai, bơnai ñu ruă. Ñu kŏm 3 thŭn ƀu mơñum pai tah. Hrơi Tết anai nao sang Yuan mơñum pai dơ̆ng. Arăng pah ñu deng djơ̆ mơtam. Bơnai ñu du kar kaĭ mơ̆n. Kâo laĭ tŏ ŭt, hmâo soh, anăm mơñum pai tah. Anŭn yơh ƀing ta hơdơr. Hmâo sa čô pơ plơi Pring Ba. Ñu rai pơ kâo. Ñu arăng pah ƀơi rŏng kâo, kâo ruă mơ̆ng akŏ truh pơ kai. Nao bác sĩ ƀu thâo ƀuh ruă ôh. Siêu âm ƀu ƀuh ruă, khăm drah ƀu ƀuh ruă ôh, samơ̆ kâo ruă tơ̆ng tĭt anai. Kâo laĭ dŏ mơñum pai mơ̆n, kâo dŏ ƀơ̆ng mơñum pai. Du, tŏ ŭt bĕ iâu laĭ. Bơni Ơi Adai ñu suaih anai. Anai plên rơmŏng anai. Plơi Blang Môt, Ama Ngư. Ñu nao dŏ kơ bơnai pơ plơi Kĭt Kôtong, Kôteng, pơ thâo krăn kơ yŭ dih. Arăng pah ƀơi rŏng ñu. Ƀing tơ mơi hơi pah glaĭ, pah glaĭ, pah glaĭ. Ƀu pah glaĭ ôh. Hăt tơ mŭk brô arăng pĕ đơn dung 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 kol kơ bơnai. Arăng pah rŏng ñu mơ̆ thâo dơr tah. Glaĭ sang ruă abih bang drơi jăn ñu nao pơ kâo. Kâo laĭ ih phaih tơlơi soh hơget ih ngă. Kâo dŏ ƀơ̆ng mơñum, mơ̆ng đaŏ klah phrâo mơñum pai đôč. Iâu laĭ hmâo soh ñu. Bơni Ơi Adai kâo liên kết hăng Ama Wi dua mơi iâu laĭ. Suaih hlâo truh ră anai. Ama Ngư plơi Blang Sa. Tơlơi đaŏ gah ta anai yang sĭt. Ơi Adai pơgang brơi. Arăng deng ƀăng, ơi Tuyên, ơi Bưk, ơi Lena, ƀu djơ̆ ôh. Yua kơ ñu đaŏ ten. Ama Êm kar kaĭ mơ̆n nao pơ plơi Krăp dih, arăng deng ƀăng ƀu djơ̆ ôh. Lu ƀing deng ƀăng ñu laĭ, ôh. Pơnah ƀing đaŏ, ƀu djơ̆ ôh. Ama Luyên ñu nao bưp ƀing djă jrao kơtang tơtư̆ huĭ kơ ñu. Ñu laĭ Ama Luyên djă jrao deng kơtang hloh ƀing ñu, ƀu djơ̆ ôh, jrao Yêsu. Hlơi pô ñu tơdu amăng tơlơi đaŏ, răng mă bĕ, yang sat mơnah ƀing gih hăng ƀrăm ñu tơnap tap yơh. Yua anŭn yơh ƀing ta răng čang bĕ, anăm hơdip tơlơi sơđeh ôh, samơ̆ brơi ƀing ta bŏ blai hiam hiam. Anai jing Galati ñu hmâo čih brơi ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta. Samơ̆ boh mơyang hiam, jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi pơmač, tơlơi ngă hiam arăng, tơlơi tŏng ten, tơlơi thâo luă gŭ, tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Anai yơh jing ƀing dŏ krŏng krăp Khua Yang Yêsu trŭn rai. Čuh anai kâo kiăng kơ pơdơr ƀing ta 10 čô dra, rơma čô dra rơgơi, rơma čô dra mơnŭk. Yua hơget? Arăng ruah iâu ñu kiăng kơ nao drŏng dra, drŏng tơdăm rai. 10 čô dra anai kiăng lăi 10 čô, hmâo 10 čô ƀing đaŏ. Rơma čô dra rơgơi anai djă pơđen hmâo ia jâo. Dŏ krăp, dŏ krŏng, dŏ guan kơhan pơtao rai. Jing ƀing đaŏ dŏ guan Yêsu trŭn rai. Rơma čô dra mơnŭk anai kiăng laĭ pô đaŏ kơ Ơi Adai hmâo pơđen đaŏ tŭ pơtem laih. Ƀu hmâo hiam hiam ôh amăng pran jua ñu, ƀu hmâo ia jâo. Pơđen ñu ƀu djă ôh. Anai tŭt biă mơ̆ng sang nao blơi ia jâo, hăn pơtao truh, dua ƀu mŭt dơ̆ng tah. Lu mơnuih đaŏ, dŏ hơdip tui ñu pô kiăng. Tơl Yêsu giăm trŭn rai laih, ơ, kâo kiăng tŭ mă tơlơi đaŏ. Yêsu laĭ bye bye, ƀu hmâo nao tah. Anŭn yơh anai pap ñai yơh. Ta hrăm anŭn dih. Dua čô dŏ tăp đe, sa čô mă đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Dua čô dŏ đih pơsưng, sa čô mă đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Dua čô dŏ pơhmua, sa čô mă đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Yua hơget? Yua kơ pô hmâo ia jâo, hăng pô ƀu hmâo ia jâo. Ih đaŏ mơ̆n ƀu hmâo hiam hiam, pô đaŏ hmâo hiam hiam, pô hmâo hiam hiam ngă khua ñu anŭn lăp hiam. Ƀu hmâo hiam hiam ngă khua ñu dŏ glaĭ. Rĭm čô ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Rĭm čô ƀing ta sem ĕp kơ pran jua ƀing ta. Đaŏ ta dŏ krŏng hơbĭ. Hmâo lu mơnuih rai pơ jơnum anai tơdah ñu dŏ pĭt. Arăng mă ih anŭn ƀu hmâo dŏ krŏng tah. Iâu laĭ Ơi Adai kiăng Ơi Adai brơi ih tŏng ten dŏ krŏng. Iâu laĭ Ơi Adai bĕ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama anăm hiam. Mông anai gơmơi hmâo hrăm laih kơ tơlơi dŏ krŏng. Dŏ krŏng amăng tơlơi iâu laĭ. Dŏ krŏng amăng đŏk hră pơhiăp. Dŏ krŏng amăng tơlơi jơnum. Dŏ krŏng amăng tơlơi ngă tui boh pơhiăp Ih. Dŏ krŏng amăng tơlơi lir pơgop tơlơi jơnum. Guah rĭm hrơi, guah hrơi tơjuh, klăm hrơi tơjuh, hrơi klâo, đŏk hră pơhiăp Ih, ngă tui pơhiăp Ih. Hơdip plih kơ phrâo, lui abih pơ tơlơi sô, lui abih tơlơi sat, lui abih tơlơi asar kiăng. Anŭn yơh dŏ krŏng. Ih trŭn rai, Ih ba pô đaŏ tŏng ten, hmâo hiam hiam, ba plei hiam. Hlơi pô đaŏ ƀu hmâo hiam hiam ôh, ñu dŏ glaĭ ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Ơi Adai, Ih pap kâo đa. Ơ Yêsu, pap kâo đa. Kâo drơi jăn tơdu. Kâo drơi jăn đuăt. Kơnang Ih pha brơi pran kơtang hiam hiam Ih kiăng kâo dưi tŏng ten. Brơi kâo hmâo tơlơi tŏng ten amăng tơlơi iâu laĭ rĭm guah. Brơi kâo tŏng ten amăng tơlơi lăng hră rĭm guah. Brơi kâo tŏng ten hrăm boh hiăp Ih, hmư̆ tơlơi pơtô blang. Kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam Ih djru gum kâo. Brơi kâo dŏ tŏng ten amăng tơlơi iâu laĭ. Amăng 10 čô dra, rơma čô dra rơgơi. Ñu hmâo ia jâo. Rơma čô dra mơnŭk hmâo pơđen ƀu hmâo ih jao. Ơ Ama hơi, tơlơi dŏ hơdip amăng rŏng tơnah hmâo lu mơnuih hmâo phaih ñu jing pô đaŏ. Pap đơi. Ƀu hmâo tơlơi rơgop. Ƀu hmâo tơlơi pap ruă. Kơnang kơ tơlơi mơtang mơyang Ih. Iâu rơdưh amăng tơlơi hơdip. Kơnang Ih pô phrâo prŏng. Kơnang Ih pô mă bruă. Kiăng rĭm čô gơmơi sem glaĭ. Dŏ krŏng hăng iâu laĭ bĕ, huĭ kơ lĕ kơ pran jua kiăng mă drơi jăn tui. Ơ Khua Yang, kar kâo kơkuh Ih djru kâo. Bŏ brơi tơlơi mơyang amăng kâo. Kiăng kâo dŏ krŏng. Ƀu pĭt ôh. Ƀu dŏ amăng mlam ôh, kiăng kơ dŏ tah hrơi. Dŏ hơdip tơpă klă, hiam klă. Anăm hơdip hrup ƀing mơnuih ka đaŏ, anăm hơdip hrup. Ơ Ama, Ih djru sang anŏ kâo, ană bă kâo, ană čô kâo, ană pơtao kâo mơ̆n. Kiăng kơ gơñu dŏ krăp, dŏ krŏng. Ih trŭn rai ƀu hmâo thâo hrơi mông ôh. Ih rai ƀơi mông gơmơi ƀu čang ôh. Ih rai ƀơi mông gơmơi ƀu dŏ krăp ôh. Ih brơi gơmơi dŏ krŏng nanao. Lŏn tơnah plư nanao kiăng gơmơi lui đaŏ. Lŏn tơnah plư nanao kiăng lui jơnum. Lŏn tơnah plư nanao kiăng gơmơi ƀơ̆ng mơñum. Lŏn tơnah plư gơmơi kiăng wăn ƀai. Lŏn tơnah plư gơmơi kiăng ngă sô đê. Anŭn jing kơkuh rup yang. Hmâo lu ƀing đaŏ Ih dŏ wăn ƀai, dŏ ngă sô đê, kiăng hmâo prăk. Bruă ngă hmâo. Anai jing ƀing đaŏ ƀu hmâo Yang Hiam ngă khua ôh. Ƀing đaŏ dŏ măt pai nanao rĭm hrơi. Anŭn jing tơlơi đaŏ ƀu hmâo Yang Hiam ngă khua ôh. Ƀing đaŏ dŏ klĕ dŏp hưp ham jên kăk prăk su. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng, ơ Ama. Yang Ih hmâo amăng pran jua pơmŭt amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi dŏ krŏng nanao abih tơlơi hơdip. Rơkâo tơlơi dưi mơyang bŏ blai Yang Hiam Ih amăng abih bang hmư̆ nao boh hiăp anai. Yang Hiam Ih râo dưh amăng pran jua. Tơl abih bang ƀing hmư̆ nao boh hiăp anai, ñu dŏ krŏng Ih nanao mơ̆ng hrơi anai. Tơl Ih rai dŏ krŏng amăng tơlơi iâu laĭ, dŏ krŏng amăng lăng hră, dŏ krŏng amăng tơlơi hmư̆ pơhiăp pơtô blang, dŏ krŏng amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, dŏ krŏng amăng tơlơi lir pơgop. Rơkâo tơlơi mơyang Ih djru ƀing gơmơi du wăt, ƀu dưi ngă tơlơi pơhiăp Ih. Ƀu dưi krŏng ôh, samơ̆ Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt gơmơi, kiăng gơmơi dưi mơ̆ng pran kơtang Ih ƀơi ơ Khua Yang. Kâo jao pơyơr abih tơlơi iâu laĭ anai amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă jao lơ̆m pơlăng. Mông anai ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai, hmâo pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai, yôm phăn biă mă. Tơlơi pơjơnum ƀing ta mơguah anai, ñu jưh tui anai, hmâo tơlơi mơtă ƀiă dua klâo boh mơ̆ng sang Ơi Adai. Mrô sa, kơ tơlơi pơtă tơlơi ƀing ta jơnum cuối tháng, ră anai klâo boh plei ƀing ta, glaĭ pơ plei ƀing ta pô, glaĭ jơnum. Ră tơlơi jơnum cuối tháng anai anai. Tơdah ƀing đaŏ ta ƀuh bruă hơget ñu ka hiam ôh amăng plei ƀing ta, ta nên góp ý hrŏm hơbĭt tha sang yang hŏ. Yua ta jơnum cuối tháng jơnum đôč đač. Tơlơi ta pơƀut glaĭ kơ bruă amăng sa blan ƀing ta ngă bruă hơget ñu ka hiam, ka gih, ka djơ̆. Ƀing ta nên pơgop hrŏm hơbĭt. Tơlơi lăng ƀing tha sang ñu ƀu ôh, ƀing ayŏng tha, ƀing tha plei, ƀing đaŏ ta, ƀing đaŏ sô ta, ta lăng glaĭ bruă hơget ƀing tha yang ngă ka gih thâo, ka djơ̆ thâo, ƀing ta khŏm góp ý, ƀing gơñu mơ̆n tơlơi jơnum cuối tháng. Anŭn. Dua. Pơanăp anai, plei Breng sa ta ƀing čơk pih rơmet sang Ơi Adai. Tổ một, tổ hai hŏ, plei Breng sa pơanăp anai kơnh. Dua, klâo, tơlơi ƀing ta jơnum ngày mùng 1 tháng 3 anai, hrơi rơma pơanăp anai. Jơnum 4 mông mơguah ta pơdai laih, ta pioh glaĭ jơnum 6 giờ mơguah dơ̆ng. Čang rơmang mơ̆ng ƀing đaŏ amăng dua boh plei ƀing ta. Ta rai tôm biă tơlơi ƀing ta pioh mông iâu laĭ. Yuan akŏ blan, blan Klâo rơkâo sang rai mă tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya, giŏng kơ rơkâo khua pơtô iâu laĭ hơơč mơyŭn hiam kơ tơlơi ƀing ta jơnum guah anai. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lui rĭp gŏp hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn abih bang anih pơjơnum mơguah anai, bŏ blai tơlơi mơyang Ih, dŏ krŏng nanao, dŏ krăp Ih trŭn rai, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Tơdang tơlơi jơnum ƀing ta ñu abih tui anai, kâo rai tuh bơni hiam brơi kơ ƀing ta glaĭ, tơlơi rơnŭk.